Tere tulemast tagasi minu kanalile. Kui varem ma ei teinud praegu üldse neid videosi, siis tundub, et nüüd ma panen nagu järjest. Reaalselt eile ma lõpetasin nüüdseks siis juba, ma arvan, YouTube'is näha oleva video. Hetkel tundub nii, et ei ole viimase 4 päeva jooksul olnud ühtegi päeva, kui ma ei ole videosi teinud. Miks on nüüd siis on nii, et ma jälle teen uue video, on see, et täna me lähme selle kutiga ja kohaliku treeneri Shanniga purjetama. Shannil on enda võimas purjekas ja tema on juba kogenud meremees. Ja siin lähedal on üks armas saareke, kuhu ta meid viia tahab. Kuna see on basseiniväline tegevus, siis ma mõtlesin, et äkki ma proovin filmida, et vaatame, kuidas välja tuleb see mere peal filmimine. Nagu näha, siis basseinis ma väga, kui nii ka aus olla, siis ma väga ei viitsi filmida. Liiga palju tuleb pingutada selle jaoks seal. Pigem lihtsalt keskendun sellele, mida ma hästi teen. Loodame, et tuleb ilus päev. On praegu päike paistab. Kui nii, et mega soe ei ole. Open ikkagi seljas ja paks pusa all. Üllatavalt palju autosid on. Siin Istanbulis, kus me oleme praegu Fenerbahçes. Ma ei tea, siin mingi üritus vist toimub. Pole siin kunagi näinud nii palju autosid. Ja jälle kassid. Aga nüüd hakkame vaikselt jõudma sadam juurde. Sadam õnneks ei ole väga kaugel meie ööbimiskohast ja ujulast. 5 minuti kaugusel, aga et saada Shanni paadi juurde, siis tuleb natuke rohkem kõndida kui 5 minutit. Ja hakkame jõudma purjeka juurde. Nagu näha, siis on üli palju purjekaid siin. Ma ei tea, kas see on üks siis Istanbuli suurimaid sadamaid. Kas siin on paati ja siis on seal pool on praegelt paati ja purjekaid. That's Shan. Murat decided to come as well, so we can wait 5 minutes. He's the boss of Istanbul. Tom? Yes? Boss Fred, I did not get them to put any pickles in your sandwiches, which are with the black exit. Yeah. Teeme väikse tuuri. Siin on tegelikult mega libe, aga proovime püsti jääda ja mitte vette kukkuda. Purjekas peaks kuskil 39 jalga pikk olema või 37, midagi sellist. Tähendab, et see kaalub 12 tonni, mis oli minu jaoks päris üllatav, et see nagu nii palju kaalub. Väljas nähtud, lähme vaatame ka, kuidas siin seespool välja näeb. Siin on üks väike kajut, siin on kemmer, siin on teine väike kajut. Ma arvan, mõlemas see mahub nii kaks inimest ilusti ära. Siin on väike olemise tuba, väike köök. Siin on nii-öelda kapteni tuba. Kus ta vahepeal ka ööbib? Ei midagi erilist, aga ma tean, et Sean võidab siin päris palju aega, nii et tegelikult on kõik on sinu mugav, kõik on olemas. Süüa saab teha, vetsus saab käia, peste saab, magada saab, mida sa veel tahad, eks ole? Mehed mõllavad, mis nad teevad. Ei viitsi vaadata. Paneme drooni ülesse ja vaatame, kuidas see kõik siin ülevakult näeb. Puri on üles saetud. Väga palju tuult ei ole täna. Jesus. Interrupting my vlog. This guy. See on esimene puri üles. Mootor töötab vaikselt, aga edasi natuke nägi kiire. I've done two pretty cool local water swims. One was 12 kilometers down the lake. And it kind of shows you like how far like that is. That's a long way to swim. And it's cool when you actually see like I swam from there to there. What I don't like about Istanbul, look at that. I mean, it just doesn't look nice. What do you mean? It looks great. What? Any buildings with like no system at all. One of the biggest cities in the world. It's not Chinese. You take out the 5 Chinese cities, it's like the third biggest in the world. But then I did swim around Manhattan Island and that was just like river assisted. So I did this relay. But it's also cool. Actually get to be like a swim around that. Our average pace on the Manhattan swim was like 58 seconds per 100. Oh, really? For like 7.5 hours. Nice. Yeah. In Tartu they made like a European triathlon cup. Yeah. Something like this. And the swimming part was in the river. So in the beginning they would like swim up the up the river and then they would come back. Alright, this is Craig piloting the boat. So he's basically a big ship captain right now.
Igastas nüüd ma olen kapten valmis. I would say I'm a captain. All these three fuckers think they're doing something, but I'm the captain. I know what's going on. All right, and who's this guy? There you go. Muy undemaga. Yeah. Yeah, I'm swimming. God of the north wind. Yeah, he's the god of the north winds. But he's a breaststroker. I'm not a breaststroker. I'm really bad at breaststroke. You're doing the breaststroke pull, right? With a dolphin kick. Yeah, I do that. Thanks to this guy. No, I won't watch his breaststroke. I actually saw you do breaststroke the other day by mistake. Oh. That was a big mistake. No, my mistake to see it. I usually haven't seen it. In Gloria, we did those like 10 meter sprints again. Yeah. So, like 10 strokes in 10 seconds. I was doing breaststroke. Two of them. At actually one point I did it in like 9 seconds. That's a good thing. Yeah. Captain struggled a bit. Natuke statistikat. Praegu 27 meetrit sügav. What else does it say here? This is the boat speed. Kiirus. This is where we're going. Okay. The actual hitting. Yeah. This is our position as north, 40 degrees, 55 minutes and 38 seconds. This is the depth of the sea where we're at right now. This is, I don't even know what this is. Time, that's, yes. That's clock. Yeah, but you're going to hit the island. Oh, man. I am. Captain, you're going to hit the island. This is the nominal where you're actually directing, as in hitting. This is the map. As you can see, that's one of the islands that we're going to pass right now. And this is the second one that we're going to. And this is the boat position with all the information here as well. And here is the front wind speed. This is what angle we're getting the wind from. This is the tailwind angle. This is the tailwind speed. That's the compass. So here you go. Yep, that's it. Nii lihtne see ongi. Exactly. As simple as that. That's what I was saying. Just don't hit the island, please. It would be bad for the island, not for the boat. The boat will just go through it, you know? Yeah. Like. That's a swim club. Canela, the swim club. A 50 meter pool over there, but it's always pool. The pool is filled with salt water. Like, what did we get? Like, welcome to Burgazada. This is the second island in Istanbul. There are total five, and that small one is called the Spoon Island because it looks like a spoon. And that's a fishing boat. And the boat's name is Dost, which means friend. I look good. I like that. That's definitely gonna be in the video. Yeah, I'm gonna actually check out for what stuff they have, and then I'll start ordering stuff so they can prepare. And we're gonna have lunch at 2. Me tulime paadiga otse restorani ette ja sealt samas võtame kala. Nii et kala pidi midagi mega hea olema siin. Nagu näha, siis me ei ole ainukesed, kes siin paadiga tulevad. Või tulevad seal mõned. Ma ei teagi, kas need on kohalikud, on need turistid, on need Istanbulist. Ma oletan, et turiste väga palju ei ole. Pigem võib-olla Istanbulist inimesed, kes on tulnud lihtsalt paadiga siia korraks. Sest täna on ju laupäev. Ja ma oletan, et väga paljud inimesed tegelikult tulevadki siia, et natukene linnast välja saada. Ja nagu näha, siis ma saan aru, miks. See on mega lahe, nagu mis siin kõik on. Mega ilus. Tom oli natukene skeptiline, kas ta saab maha paadit või mitte. I will get it closer again. I thought you had to go from the airport. We are good. Kudusurus. Tom läheb jälle jooksma. Ruumi väga palju ei ole, kuna uus purjekas tuli. Nagu vaadake seda. Ma ei tea palju siit videost on näha, aga vesi on väga selge. Nagu kõike on näha. Ma lootan, et see vesi ei ole kõige puhtam siin, sest me oleme sadamas, aga no ikkagi. See näeb nagu üliselgu välja. Oh, vaadake siit.
põhimõtteliselt nüüd on plaanis minna poirasega saare peale, aga me lihtsalt lähme natuke kõnime ringi, ootame kuni Tom tuleb enda jooksult tagasi ja plaanib joosta mingisugune 45 mintse vist. No nii, hakkame minema linna peale ja vaatame, mis siin on. Äkki leime midagi uutavad, midagi maitsvad. Väidetavalt pidi siin mingi üli hea magustoit tulema. Kindlasti proovime ära. Pereva, tulime suurelt tee pealt ära, kuhugi metsade sisse. Do you think we can go there? Maybe on that track we can. Yeah, let's go try. Me proovime sinna saada, lähme vaatame. Lähme proovime mööda sellist väikest teekest. Vaatame, kas leiame selle tipu ülest. No nii, me oleme vist jõudnud siia. No normaalne vaade. Koht nähtud, täitsa ilus oli, isegi Tom tuli korra meid vaatama enda jooksuringil ja nüüd me lähme tagasi ja proovime selle saare kõige kõrgemasse punkti saada. Vaatame, kas õnnestub meil, vaatame kaus, et see aega võtame. Et päris tervelt päeva meil siin ei ole ja... Oleme poole tee peale jõudnud, tulime sealt ülevalt ja nüüd läheme kuhugi sinna. Mida, eks näis. Loodame, et leiame selle tee üles. Teed on päris järsud, nagu mägistes piirkondades kombeks. Aga õnneks ilm on hea, päike paistab. Ennem oli veidike jahe, kui mere tuul oli. Aga nüüd on tegelikult täitsa okei. Isegi üles minnes vajab võhmale ja teeb isegi ihu natukene märjaks. Ei ole hullu, ma loodan, et see on seda väärt. 20 minutilist üles mäkkeronimeest. Tundub, et me oleme jõudnud saare kõige kõrgemasse kohta. Lootsime ühte kirikut ka näha siin, aga maad on ilus, aga palju ei ole näha, kuna puud on ees värki. Kus me ei tea, kas me oleme kõdagi taga hoovis praegu või mitte, aga kuski siin see peaks olema. Ongi, that's it. I think. Yeah. 7 minutit. Kirik on kirik. Proovin, kas uks on lahti. Tundub, et ei ole. Milliks me sisse saame näha kuskilt? Ei ole ka palju üle näha. Käidud, tehtud, nähtud. Saare kõrgem tipp valutatud. Ja nüüd lähme alla vaikselt. Sellise vaate üle kõnime mäetipust alla. Põras on julge poiss ja... Proovib, kas uks on lahti. Ei ole. Closed? Ei saanud mašreesu siis. Aga ei ole hullu. Jõlemegi põhimõtteliselt tagasi. Meri paistab. Saame lõpuks lõunad süüa. Loodame, et John on asjad valmis tellinud. Ja kõik toit ootab. Aga vist enne me ostame ka ühe magustoidu. Poiras läks Anni poolt soovitatud magustoit ostma. Aga nagu näha, siis linna võib ka tavaline Türgi linn. Palju inimesi, palju väikseid poode, kodutuid loomi, kassi, koeri. Kõik on selline väike ja armas. Meenutab veid Itaaliat. Või mingit Itaalia rannikuäärset linna. Ja ka väga sarnane Kashi linnane, kus me
üleeile käisin. Ja praegu magustoitu ei saanud, kuna ainult oli kirsiga, aga õige värk pidi olema maasikaga ja ma ei saa ka tegelikult helista maasikat kirsile. Ma näeme sinna tagasi pärastpoole, aga praegu üritame süüa lõunat. Nüüd on missioon kuidagi paadile saada. Siia vette küll ei tahaks kudu. Nii, purikeva tagasi ja Jean on väigelt vinge lõunasöögi meile teinud. See on nagu restoran, on meile restorani see teinud. Came back. And I went out, and I was like, oh, I'll explore, I run on this peninsula, and I heard your drone, so I was like, oh, you, saw you, yes, and came back, and then I ran up to the top again and back down. So Jean, what are we having for lunch? Fish. Fish is coming? Dude, this is sea bass. Ah, that's it. It's cured sea bass, and this is very valuable, so try that and enjoy that as much as you can before the fish gets here. Okay. Because it takes about like 2 months to actually make this. Guys. Oi. You have to enjoy this now. Go for it. This. Oh. The fish stew. Because I can get through. That's the thing. Captain Abilene. Poiras. So Sean, what are the things inside here? Some potatoes, some greens, coriandos, celery, carrots, tomatoes, onions for sure. Pelagic fish. See kala tundub väga väga pehme olevat. Maybe I did take too much. No, you didn't take too much. I'm just joking. You're the one that has to do swimming and stuff. We can order more, don't worry. Very. This is called the red snapper. You really have to wait for two. It's not the red snapper. This is that the one you had to wait for 2 hours? Yeah. We can order more. Yeah, this is a growler. Imelina. Like it? Oh yeah, delicious. It's really soft. A little bit of explanation about the fish. Can I just take a picture first? Why not? But üks purjekas tuli veel juurde siia. Mina sain saia. Põhimõtteliselt niimoodi tulevadki inimesed siia enda perede ja sõpradega lihtsalt aega nautima. Aga põhimõtteliselt tundub, et kui keegi tuleb paadiga siia, siis kõik inimesed peavad reageerima, kes nagu vähe juba valmis on. Paljud inimesed aitavad purjekas siis kinni panna. Midagi katki ei läinud, kõik ei terveks ja me saame enda söömisega jätkata. Alright. Lõunaseks söödud, kõik koristatud. Ja nüüd me lähme poirasega seda magustoitu otsima, mida me enne ei saanud. Loodame, et me saame selle. How much do you want? Magustoit olemas ja nüüd lähme tagasi paati. Türgi kohvi. Milföi, sinekki milföi. That's me. Şerefe. Şerefe. Marco style. Is Şerefe like cheers? Your health. Your health. Şerefe is to your honor. Şerefe. Yeah. Aquaman. Is it Jason Momoa? Yes, that guy. I'm trying to film you eat the whole thing. Okay. Can you actually take the whole thing in your mouth? No. Come on. I think it might be a nice thing. If I even could, I wouldn't do it. Come on. I know you can do it. I'm not gonna do it. It's a good thing for your video. It's not. Actually, it's not yet. You guys want to take a ride in the Zodiac? Do some speeding around? Pega like that, John. Yeah, I would. Yeah? John küsis, kas ma tahaks veid paadiga. Yeah, that was cool. That was good? Yeah. We'll do it later.
vaikselt siin valmistame ette. Ja me liigume. Tegemist. Iskele ei kolli ära. All right, we are clear. Roaring and that type of stuff. You clear that one out? That's a very nice boat with the burgundy sails. Really, I love that. Yeah. Oyrat baksana çok şirin değil mi ya? Igastas. Me hakkasime tagasi sõitma, kuna mina pean õhtu trenni tegema. Siis ma otsustasin, et ma lähen väikse uinaku või vähemalt üritan voodis evada natukene aega, natukene värskendada ennast. Teised nagu näha, siis naudivad muusikat, aga kui sa oled sportlane, siis tuleb ka puhata. See on tegelikult minu esimene kord olla niimoodi paadis, täitsa pikali ja siis siin mega palju ruumi ei ole, aga täpselt piisavalt, et pikali visata. Me unnaku ja siis vaatame edasi, kuidas nii-öelda tagasi sõit kulgenud on. No nii, unnak tehtud. Ei tea, palju ma selles küll magasin, aga midagi sai magatud. Kuna see purekas ikkagi käib suht palju üles alla lainete pärast, siis ei olnud nii lihtsalt magama jäänud. Aga kuna ma olin suht väsinud ja suht unine, siis natukene vist ikkagi seda päris und sai ka. Aga lähme vaatame, kuidas teistele edeneb. Ja suht imelik oli see, et isegi natukene muutusi merehaiget. Siis mulle meeldib hullult magada lugu peal. Tegin seda praegu. How far are we from the coast? We're about to come around the Fenerbahce lighthouse thing. Whoa! We're at top 10 Möllapsi. We're very guys at end of it. Mis seal ikka? Ma loodan, et teile meeldis see video ja oli natuke midagi teistmoodi. Mulle igastas küll see päev väga meeldis ja tegelikult minu päev läheb veel edasi, on aeg minna tagasi trenni. Hommikul juba sai üks trenn tehtud, nüüd on üks veel. Aga muidu oli väga tegus päev. Võtta ka järgmise videoni. Tovai, tšau!